Хайа баҕар киһиэхэ дойдутун аһа күндү, амтаннаах уонна туһалаах. Бүгүн биһиги Далган омук төрүт аһын кытта билсэбит. Күндэлээ биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй буолуохтун. Күндэлэй биэрии көрөөччүлэрэ биһи бүгүн кэрэ банкетнай саала оллибит. Бүгүн биһиги темабыт Далган омук төрүт аһа. Мин аттыбар Анаабыр улууттан төрүттээх Валерия Попова. Валерия үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Эйиэхэ саас кэлбитинэн эҕэрдэ. Эһиги ууска кырдьык чахчы бэйэтин аһын тутан олорор улус буолар Аха, бүгүн биһиги дьэ балык астыыбыт, Ата бүгүн биһиги былаана Далгаан омук төрүт астарыттан ас астыахпыт. Отто биһиги били таба табаннан дьарыктанар биһи улууспут уонна били балыгынан дьарыктанар булахты аһыыр аспыт өттүн үксүтэ таба этэ уонна балык ба. Бүгүн биһиги баркы диэн билиини билэмнибитчи. Оттон биһи мин сонун сонун болу хоҕа һэ биһи былаана биһиэхэ сонун хоох. Биһиэхэ сонун. Биһиэхэ эһиэхэ баар сонун була һэ. Аны былаана Биһи бэйэбит былыргыттан маннык балыгы хатары буһаран көһөллөрүгэр илдьэ сылдьар астарын буһарыахпыт. Бааркы диэн. Бааркы диэн аттаах. Бэйэҥ сөбүлүүр бүлүүдэн эбит. Мин бэйэм аһаа ол били оҕо эрдэхпиттэн ыстаадаҕа улааппытым. Ол иһин былаана ол сөбүлээн маамам астыырын сөбүлээн сиир былаан. Туох наада буоларый биһиэхэ? Биһиэхэ балык Чыыр. Чыыр балык, аха. Чыыр балык, биһи сиир балыкпыт чыыр, аха, томуксун эмиэ бар. Омул эмиэ бар. Омул эмиэ бар. Аны биһи балан чиртан баһарахпыт, чир боле сыалаах болар этэ. Ол иһин кинтен бээтин туоҕугар буһар, бээтин сытыыр буһуоҕа. Ону токырытык луктуохпутун сөп. Ону мин улаханнык аска наһаа ону специяны наһаа эппэппин. Бээтинэн. Бээтинэн хайырбын сөбүлүүбүн, тустуохпут, онно луктуохпут. Валерия, дьэ, эһиги омук бу балык аһы араастаан эгэлгэлээн астыргытын мин истибитим. Холобура, биир гына эмиэ буоллахха туох-туох бүлүүдэлэр бааллар холобура балыктан? Балыктан отун билин осенин аныгылыы ас арааһын оҥорор буолбуттар. Пирогка тиийэ да этэргэ диэри этэргэ диэри пельмень даҕаны оҥорохтор. Балыгынан тугу баар фаршируйдоххо хөп котлеттылар да. Эһиги олох кыстык астык буолла дии Биһи эһэ курдук кыстык. болор буолар эһиги ыал холобура хас төһө элбэх куулунан кыстыгытый Оо, больный ба, биһи элбэхпит даҕаны. Оҕолорбут да элбэхтэр, атын Бэйэҥ түөт мин оҕолооххун бэйэм дии? түөт оҕолоохпун. Аха, дьоннорум биргэ төрөөбүт төрдүөлэрбит. Убайым табаһыт, быраатым табаһыт, аҕам табаһыт, ийэлээх аҕам отон төрдөн биэс сыл буолла табаһыт табалыйдылар. Билин булааны Вот. бэйэҥ куоракка кэлэн олохсуйа дьаҕа. Аха, ата билигин Дойдугун ахтар буолуохтааххын, айылҕаҕын ахтар буолуохтааххын. Ахтан баҕа ба. Балыкпытын кыһан бараммыт, аха бэлэм бу эрдэ бэлэмнээн кэбиспитим, манна чтоб уже ылыйда. Эһиги сыыргыт олус эмис эбитти, кэм тоһойон көрдөххө. Манна билигин барытын кута эбит. Уонна билигин маны кыратык хаппахтыыбыт, бэйэтин туоҕар суоҕар буһуоҕар. Чараас гына чоҕуна Бэйэтин быһабын. уута тахса, дьиҥин чараас гына быһаллахтан кыра хос быһыахтаах этибит чэ бул. Оны бэйэтин уутугар билин уута тахсыаҕа, Бэйэтин бэйэтин суолугар бэйэтин сыата, уута тумата тахсыаҕа, онтон онтон бу түспүтүн кэннэ буккуйуохпут дэл. Күөлтэн балыктыыр таһа күөл балыга Минньигэс буолар. минньигэс амтаннаах буолар былаадьы онто муораҕа Бэйэҕит маннык улаханнык холобура балыктаабаппыт. ыал ыалынан балыктыыр күөллээххэ тиийэн буолар былаадьы. Аха. Бэйэбит дьиэ кэргэнинэн биһи били ыстаадаҕа туспа сылдьар сирдээхпит. Били таба табабыт көччүйэр аһыыр сирдэрэ били маршруттаах туспа. Ол онон балыктыыр күөллэрдээхпит. Дьэрэ Ол онтон именно. Ини буккуйа дьыктахында. Аны буккуйуохха наада аһаана. Эн холобура бу маннык бултаах астаах сиртэн кэлбит киһи Дьокуускай куоракка маҕаһыыҥҥа да сылдьыбатым буолуо дии улаханнык. Маҕаһыыҥҥа улаханнык сылдьыбаппын. Эти балыгы ыла барбаппын, атаак атын аһы ылабын ба. Маннык көрдөххүнэ хайдах бии хайдах балыгы сиэн аһаан олоробутуй куорат дьоно. Куорат дьонун балыга наһаа Атын да. үчүгэй диэбэппин. Атын да. Атын да бу. Эйиэнэ кырдьык чахчы натуральный буолла дии бутта. Чахчы натуральный. Дьэ ол да буоллар биһиги астына-астына аһыыбыт манна балыгы. Атын билигин биле суол иис иин көнөн үчүгэй баайба ас биле хотуттан курдары кэлэ турар дьэ. Үчүгэй баайдык массыыналар ин сылдьар буоланнар. Билигин бол үчүгэй буолах чэпчэки буолах кэлэрэ дии саныыбын эдэрэ балык. Валерий, эн таҥаһын сабын олох бэйэҥ омугун Өҥө дьүһүнэ быһылаах. Бу эн бэйэн истинэр эбиккин дии. Мин бэйэм истэнэбин, аха, истэнэбин. Ото мин оҕон дьахтартан били табаһаттар тирии таҥаһа куруук истэнэн олорор булахтара дьэ таҥнан, тириинэн таннан ол ону били ийэм истэнэрин көрөн улааттаҕым дии ол иһин биир истэни наһаа чугас бу миэхэ. Бэйэм уна баҕалаах баҕайы. Ол иһин оҕуруоннан дьарыгырабын атаак атак Эйиэхэ сарыы фартук дии Бу сарыы фартук бэйэм олох ыраатта тиктибитим дьиинэн тоҕо сылдьаммын тиктибитим кэл Эн таҥаскын хапкын көрөммүн хайда эрэ миэхэ харахпар анаабылла көһүннэ дии. Чаҕылхай бу наһаа үчүгэй дьүһүнэн туттара эбиккит. Вот это күммүтүн да дьүкээбилбитин ойуулуубут. Билигин онно хайдах күн-дьыл турарый, саас эһиэ хайда буолааччыный табаһыстарга? Саас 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 булан хам үчүгэй кэм бадьыйынан аха. Аны биһиэхэ билигин тымныы баҕайы бу. Март ыйга холобура аха тымныы баҕайы кэм таба төрүүр кэмэ ол иһин били айылҕа бэйэтэ хайыр буолах оҥорор буолах тымныйар аха. Мин атаак булааны бааркыны туохта сөбүлүүбүн. Наһаа хатыры буспатаҕа сөбүлүүбүн дьигинэ. Бэйэтин суолугар Ону булааны. Атаак бұл ыстаадаҕа илдьэ сылдьалларыгар хайыллар, хатары буһараллар бааркыны. Уонна били балык балык хаҕыттан туох суумка оҥостоннор былыр онно укта сылдьаннар көһөн иһэн сииллэр үһү. Аны били бэйэтин сыата бэйэтин амтана онтуутугар хаалан хаалар хаппыт балык били кэрдиилээх эҥин балык баар дии. Ону уһуннук илдьэ сылдьаҕын буолар. Аны куруук уһуннук илдьэ сылдьаҕын улахан буорту буолбат иҥин бар. Ол иһин туох. Отун оҕолоргут төрүт аска төһө чугастарый? Чугастар баҕа мин мин бэйэм үс кыстаахпын. Оҕолорум асчыт баайылар. Бэйэмнээҕэр диэбит курдук асчыттар. Астыыллар, аспытын. Холобура, эһиэхэ онно сонун ас диэххэ дуу, бу маннык фрукта игин наһаа тиийбэтэ буолуо дии, наһаа бу маннык аһынан аһыыр буолуо да? Аха, фрукта булаана. Онтон фрукта массыынанан кэлэр эмиэ ыарахан баҕа була. Дьэ, оҕуруот аһа сыаната иҥин ынырык була. Ол иһин наһаа элбэҕи иһиэбэппит. Кимнээн да улахан иһиэбэппит, амсайаргыр ылабыт буолла. Оччоҕо үксүгэр эһи бурдук төрүт аскытынаар остуолга баар. Төрүт аспытын балыкпыт эппит баар буоллаана. Эйиэхэ туохтанаата туохтанаата курдук буолан хаалар. Дьэбит курдук. Эһи аскыт онно мин көрдөхпүнэ элбэх тууһа тумата оох маннык бэйэтинэн буолар дии. Аны хал буолбаккыт да холобура. Эбэтэр маннык араастаан эмиэ кинини эмиэ уларытыахпыт. Ыстаадаҕа улааппыт буоламмын куруук били бэйэтинэн бэйэтинэн аһыртахпытчы ол иһин кытта үөрүйэххин онно туохтаабаппын оннук астаммыт өттөн улахан тугу атын амтанна амтаны эбэрбин сөбүлээппин бэйэтин амтана кэлэр сөбүлүүм оксайна Антон Валерий холобура маннык атын уустары кытта холобура эһи балыккыт холобура биирдьи булун улууһугар даҕаны эдьигээн улууһугар даҕаны холобура эн онно маннык тэрээһиннэргэ инжен көрдөххүнэ хайдаҕый омук омук улуус улуус балыгын эмиэ атыннык буһарар да атыннык буһараллар ха уонна били туоҕа айылҕата иһин атын буола буолаан биир кыра атын Хотун омолор аластаах буолла айылҕаҕыт дии атыннаах буолуохтаах аха көтөрдөрө иһин амтан атын баай буолар дии Эдьигээн уһугар биһи бараттахпытына маннык балыкка сөп сугун барыанньатын куталлар, сугуну бээтинэн маны отонунан куталлар эбит, отону куталлар эбит. Оннук диэн истибитим аһааннык гыналлар Эһинник гыначчыгыт туохта? Суох. Мин боруобалаан көрө иликпин оннугу. Атын бэйэм астаан аспар кутар көрөр. Валерий куорат сиргэ холобура кистэл буолбатах, биһи чаттарбыт ити фастфуд диэн быстах остох аһылыктарынан үлүһүйэллэр. Онтон эһи диэки хайдаҕай? Биһи диэки эмиэ оннук Син баар син биир кэлэр була. Бириэмэ биир ханнык баар туох дьон киһи да киһи бириэмэтин биир батыһар была ди. Ну олор эни биир бэйэбит аспытын хиэтэ хатыыбыт оҕолорбутугар биһиги ону бэйэбит ас болин Барыта дьиэ кэргэнтэн саҕаланар буолла дии ас культурата. Иҥэмтэлээх иҥин диэн бардын то кэпсиибит маннык маннык битэмииннээх диэн кэпсээн кэпсээн улаатынара хатыыбыт оҕолорбутун. Онтон бэйэҥ балыыһаҕа үлэлээбит эбиккин дии, акушерка эбиккин дии даҕаны. Мин онтон тахха били фельдшерынан акушерка идэлээхпин. Ну, в основном, ой, уопсайынан а так фельдшерынан үлэлээбит. Уонна билэр буолаан дии, холобура, дойдуҥ дьонун доруобуйатын туруга хайдаҕый, холобура. Үчүгэй ол здоровьялахтар дии саныыбын. Ханнык ыарыйын баһылыырый холобура баар буоллаҕына? Биир туох ордилар. Гирип биир кэлэр баҕа бу. Сезон ырыылара дии. Аха, бу туох сезонунан кэлэр. Так улаханнык дьон улаханнык өйдөр диэн эппэппин. Мин холобура биэриибэр ааспыт биэриибэр бырааһы кытта кэпсэппитим, ону холобура үчүгэйдик аһыыр, аһын тутуһар киһи доруобуйата чахчы үчүгэй буолар диэн бигэргэппитэ. Аһаа, холобура, куһаҕан аһаах доруобуйалаах киһиэхэ бактерия, вирус киирэн иҥнэн хаалара ол иһин доруобуйаларын мөлтөх буолаллар эбит. Оннук Ол эһиэхэ баар буоллаа дии, холобура. Бэйэхэ баар. Чахчы бэйэҕэ баскытан аһыыр дии. Ол иһин көрүҥҥүтүгэр даҕаны, дьүһүҥҥүтүгэр даҕаны баар эһиги бөҕөх туруктаах, чэгиэн, чэбдик, кыраһыабай көрүҥнэх буолар. Хоту дьоннору били көрдөхтөрүн оннук чилэрдээскэ үчүгэй бэт буолан, эһиги бэйэҕит туруккут көстүү, дьүһүҥҥүт үчүгэй диэн. Тискит уоскуттаан үчүгэй көстөр, балык көстөр дииллэр. Билигин хаһаайыстыбатыгар төһө элбэх табалааххытый, хайдах ииттэн олороотуй, элбиир дуу, аҕайыыр дуу? Биһиэхэ совхоз диэн бар. Кин алта, сэттэ стада бар. Холобура биһи стадабытыгар 2000 кэриҥэ табалаах табалаахпыт. Олортон да чааһын эмиэ табалаахпыт бады. Ону хаслай туттаҕыт, да? Ото туттабыт аха төһө төрүүрүттэн. Төрүүрэ хайдаҕай билин билин кинилэр төрүүр кэмнэрэ да? Билин төрүүр кэмнэрэ аха саамай олох үгэнэ диэн. Ол иһин ол кэтээһинэ төрүү төрүөхтэрэ. Бааркы саархай дьүһүннээх болохтаах. Били ыһаарыламмыт курдук дьүһүннээх буолтах. Аны били арый хатары буһараллар арый дьиҥинэн. Наһаа хатары буһарыахпыт суоҕа дии. Эчи били бэйэтин тугунан аха турбут эмиэ үчүгэй үчүгэй баайымтаннаах буолар. Бу аһылыгы эһи киэһэҥҥи аһылык оҥостооту, күнүскү дуу, хайдах аһылыгы? Күнүскү болу. Күнүскү аһылыккытыгар Холобура биир Уонна булчуттарын иһин биир били илдьэ хаһан баар иһиллэр ба. Ол иһин чэ биһи баҕар диэбит иһигэр күнүскү диэхпитин Таак таак илдьэ сылдьар буоллахтана хаһан баар иһиллэр ба. Валерий Антон, эһиги табаһыт дьоннор кырдьык күүстээх, уохтаах, эрчимнээх, кыахтаах буолуоххут наада буолуо дьон. Туох ас эһиэхэ хаамай бу күүһү биэрэрий? Таба этэ. Таба этэ. Бэйэтин туһатынан кырдьык. Аха, белокпут этэ ба. Биһиги таба этин элбэхтик сырдаппыппыт уонна олох сүгүрүйэр аспыт буолла. Биһиги бэйэбит даҕаны манна дойду дьоно бу таба этин күннээҕэр соҥтор киллэрэбит. Билигин Үрүҥ Хайаҕа хас киһи олороруй, дьоннор төһө олохсуйалларый, олох дьаһайдаҕай? Үрүҥ Хайаҕа тыһыынчаттан тахса 1300 деген бил алмазана бар айын бар онно базалаахтар дьэ ол иһин олор батын холбоотоххо 1300 тахсар дигинен аха а так олохсуйа кэлэллэр ахан хөбүлүүллэр ахан биһа кэллэхтэринэ Холобура, киниттэр иҥин олохсуйа хаалаллар хөбүлэ хөбүлүүллэр Оттон булда, алда, айылҕата буйара буолуо Оттон табаҕа тахсаана хинэ элбиир дуу, аҕайыыр дуу, туох кыһалҕалар баалларый? Табах саана оттон элбиир хылнай хин хин наһаа оннук улаханнык ыалдьаллар ин диэбэппин. Ну хин биир баар бо. Ханнык баар туохха ди. Ол гынан баран элбии турар. Дьахтар киһи онно туох үлэни үлэлиири холобура Хаамый үлэһитэ буолааччы. Хаамый элбэх үлэлээх киһи Ас астааһына, таҥас таҥаскын туоххун бэрийэҕин, өтүн эр киһилэргин аһатаҕын, таҕыннараҕын. Бүппэт үлэ. Бүппэт үлэ. Биһиги тиийдэхпин арааһа онно кыаммаппыт буолаа. Кыаммап Оннук үрдүк доруобай доруобуйа наада буолуо. Эр киһигин таҕыннар тирии таҥаһынан таҕыннараары гын тириигин имитиэххин наада. Онтойгун хамсаныы олох сэрээккэ. Сайыны быһа ол тириигин имитиэххин наада. Онтойгун ол кыһыннарыгар кыһын кэтэр таҥастарын оҥорох сухон наада биир сайын иһигэр. Аны сайымы былаана кылгас баһаайы биһиэхэ тымныы баҕай хайын иһин буолар була. Ол кылгас сайын. Ол иһин аха, ол иһин убартын үспүйдэххэ наада. Этэргэ дылы да. Кырдьык хоту дойду дьоно уойбут топпут истээх-үөстээх киһини көрбөккүн дии били эһиги туккутугар сылдьаҕыт дии манна форматыгар диэххэ сөп да Оннук дьахха хөп биһигитигэр сылдьаҕыт дии Оннук дьахха хөп олобура наһаа эмисийин дьону көрбөххүн ол Уонна аскыт үчүгэй эбит буоллаа дихиинэ. Холобура бырааһынньык остуолугар эһиэхэ ханнык астар баар буолалларый Валерия? Хас астроганина. Тоҥ балыкпыт. Кыһан кыһан иһиир балыкпыт. Хаамый суолбу кергеле буолар. Оттон эппититтэн арааһынай оҥоруохха сөп. Уонна таба тыла диэн. Таба тыла диэн. Деликатес буолар Таба тыла иһэ. Олба. Хаамай то бырааһынньыкпыт аһа. Куспутан хаспытын эмиэ уурунабыт. Холобура бэһэт баар буолар. Булпут аһа барыта баар буолар. Тугун көрбүт киһи. Ол курдук. Тэп онтон бу сир аһа ханныктар үүнэллэр эһиэхэ? Сир аһа сугун үүнэр, морошка үүнэр. Сүөгөйтө уонна туох отун. Ол аты бу аһы буһарар бытыгар төһө бириэмэ наада диэхэ, Валерия? Быһа холоон? Ну, быһа холоон отутта чаас иин курдук аха. Чэ, ыалдьыттар кэлиэхтэрин диэн чөһө болар эбит. И уонна балыкка тотор дии, сыалаах буоллаҕына. Тотон бэйэтин туоҕа. Уонна өр токуйдаҕын дии, сыалаах буоллаҕына. Онно курдук. Эмис буолар эбит, эһи чиргит. Биһиэнэ бу күөл балыктара буоланнар. Мин дьоннорум бары күөлгэ балыктыыллар, муора тынаҕа күөллэргэ балыктыыр буоланнар. Балыкпыт олох үчүгэй. Валерий аспыт сөп буолла дии? Аха, аспыт бу миэхэ сөп буолла һэ. Маны дьиҥинэн туохтук буһараллар. Хатырчы буһараллар. Аны мин була маннык буһаран сиэтэрбин сөбүлүүбүн, оҕолорбор маннык этэр. Аны этэн биир баар кэлин. Буолар буолла дии, маны икки кутабыт. Маны еще байдык иһикке кутуохпут. Бу маннык иһин золотистый иһин буолар. Маннык нучул таха рассыпчатай буолуохтаах. Аха, рассыпчатай буолуохтаах дьигинэ. Отустаадаҕа дьаһдьарга оннук. Оны сиэпкэ уктан бараннар үлли бараллар да. Оны сиһи дьаллар да. Сиһи дьаллар. Көһө сылдьан били ханньанар кэмнэригэр дьэ ол кэрдиилээх балыктарын, ол бааркаларын Хоту дойду чипсыта диэххэ сөп Атаны диэххэ сөп. Биэриибитин салгыыбыт. Билигин Валерия биһиги тугу буһарабытый? Так, иккис иккис бүлүүдэбит. Эттээх алаадьы диэн. Долганск, долганскай алаадьы диэн. Оны долганнар булана туохтук балык, балык фаршынан буһаралар. Аны биһи эттээх буһарарбытын эмиэ сөбүлүүбүт. Onun эт таба этинэн фарш. Эриллибит. Эриллибит эт. Аха, уонна булана алаадьы буккуйуохпут. Алаадьы сиснаха хойутуохпут. Курдук. Эһиэхэ арааһата бу бэрэски аһы уонна алаадьы аһы иккиэннэрин холбуйаралара буолуо дии. Аха. Долганный алаадьы диэн буолар. Долганный алаадьы. Ата мин үүккэ буһарарбын сөбүлүүбүн. А так биһиги туох үүт хуохайын буолаадьын ратах. Барыта кэлии аҕалалар кэлиэн би уга буһаралар. А так үүккэ буккуллубут хамнаҕас буолар диэммин үүккэ буккуйарбын сөбүлүүбүн. Таба үүтэ диэн бар буолар да? Таба үүтэ диэн бар. Тока таба үүтэ наһаа хойуу. Сүөгэй курдук үһү? Сүөгэй курдук онон просто маны кружкаах били ыыллар ди. Онто тохтубат. Оннук хойуу болар. Оннук хойуу болар ха. Ол Оччоҕуна бээтин сүөгэй курдук иһитта. Бээтинин оо она аҕыйах былааны сүөгэй курдук иһиэхпитин. Ох кырайбыт Ох туохха күп кырайбыт кэлэр аха. Хойуу боло onun били туга Ол олох витамине олох Витамине больный ол тугутугар эмиэ халларын наада бу. Тугутун онурук булади кыһын сайыны ба. Оччоҕуна ыабаккыт буолла ди. Ох ыабаккыт. Ыаһын диэн суох. Оо хото били чэйбитигэр куттаарыбыт иин ыахпытын хөп. Мааны ыалдьыкка аймолу Мааны ыалдьыттарга иин аннык хайахха Конечно. Оччотугар эһиги үүт кини испэккит буолла ди. Бу кэлиэр Бу үүтү кэлии үүтэрэ баар буола. Оттон табаҕа саамай минньигэс аһылыга тугуй холобура тыла уонна өссө тугу баарый? Тыла, силиитэ. Силиитэ. Саамай күндү уонна мааныскыт. Күндү мааны. Валерия ыстаадаҕа табаһыт рационугар күннээҕи аһылыгар туох баарый уонна күҥҥэ хастаһылларый табаһыттар? Үлэлии сылдьар киһи элбэхтик аһыы сылдьар былаһын биир. Ол иһин дьиэҕэ куруук ас баар буолуохтаах. Эр киһи баар дьиэтигэр бэһэт ас баар буолуохтаах. Киһи хүүрэ сылдьан киирэн аһаан ааһар. Табаһыттар дьахталлара табаһыттар дьахталлара холоро эһиги ас астыыртан бокуой булбат эбитти. Күнү быһа астыыбыт аһа. Котлеттар оҥоробут маннык. Аны аны хайаан хайаан бараммыт Арый кыра буолара үчүгэй буолуо этэ удобнай буолар булаайда. Кииргэ табыгастаах буолар. Инник уга угаталыыбыт чистебитигэр. Оттон манна бу киин сиргэ биһи төһө сөптөөхтүк буһарабытый холобура таба этин төһө сөпкө аһаан сылдьабытый көрдөххүнэ холобура ыалга да ырыттаххына рестораннарга да ырыттаххына Билин чуобайдык астыыр буолбуттар дьэ рестораннарга. Сатыыр буолбуттар да. Сатыыллар ахан. Сатыыр ахан буолбуттар. Холоро хибэҕит аскаппылаадьыны көрөр булаан дии хайдах астыыллар. Олоо наһаа кыраһыабайдык оҥорор буолбуттар атын билин. Өссө оо дьиэҕэ маннык астык хабары диэххэ диэри да. Барбыт киһи дии ханыыгын анна рестораҥҥа киирэн бараҥҥын холобура таба тылынан үчүгэй аһылыктары көрбүппүтүн үрүн били бир рестораҥҥа киирэммит. Онно кинилэр өссө подачалара эмиэ интэриэһинэй буолар дии. Оттон астаан. Кырдьык эһиги айылҕаҕа сылдьар дьоннор кырдьык элбэҕи да аһыыргыт буолуо. Элбэҕи аһыахтаахпыт даҕаны бу дьэ элбэҕи. Баран элбэҕи аһааччы дии. Ол иһин эһиги остуолгутугар кырдьык ас быстыбата буолуо. Күнү быһа ас баар буолуох. Остуолга бэһэт ас баар буолуох. Пустой остуол буолуох буолуохта. Таба этэ уну түргэнник буһар дии. Таба этэ түргэнник буһар. Уну бу эриллибит буолан өссө түргэнник буһар. Бэйэтин амтанара. Это уну кинини сикэдии дэһиэххэ куттала буолбат дии. Дьэ, таба этэ наһаа туһалааҕын биһи билэбит, диетическэй аһылык буолар. Морошка отон туһунан биһиэхэ сырдатара. Хайдах сиргэ үүнэрий, төһө ыраах баран эһини кинини хомуйаҕытый? Олох тэйиччи баҕа үүнэр морошка. Үүнэр үүммэт сылаах буолар морошка. Ол иһин били хыл хыл көтүтэн иин баран үүнэр. Олоҕура кэмнээх оннук. Ол иһин биир хыл көтүтэр, икки хыл, икки ду биир ду хыл көтүтэр иһин биир. Ону хайдах хаһаанаҕытый? Барыанньа улаханнык хайаабаттар уонна бэйэтинэн тоҥордон кэбистэххинэ туоҕа барда хаалар бэйэтигэр. Туох баар туһалаах туга туһата. Отону кини хаан элбэх ыс витаминнээх отонунан биллэр дии. Маннык оҥорукка бар эбит бэрискин оннугар. Түргэн иим ба. Дии. Тесте таһарааппакка. Оннук эбит. Онно балыкта балык фаршынан эмиэ үчүгэй. Эриллибит балыгынан аһаа эмиэ үчүгэй. То Чонон күндү көрөөччүлэрбит долганны алаадьы сиэххитин баара буоллаххытына бу маннык астыаххытын өрөбүт. Астанан Таба фаршынан кэтилиэттэрин оҥорон баран тиэстэҕэ буккуйан да. Кыһыҥҥыт төһө тымныы буолааччыный? Муҥутаан хаамай тымныйбыта төһө буоларый холобура кыһын? Бахтиахпыный. Аты кэнники кэмнэргэ холобура наһаа тымныйба тымныылар Мин бэйэм кэтээн көрүүбүнэн наһаа улахан тымныылар суох курдуктар. Урут олох просто буурҕа да буурҕа, ханаан кэлэ-кэлэ буурҕа буолар. Билигин буурҕа аҕыйаабыт да буоллар, атак кыраадыһынан иттэхпит иһин бэйэнтэн таккаайын буолар. Буолар да. Автоҥҥа биирдэ эмитэ тиийэн сөп. Духовкаҕа эмиэ буһарык хаһытта. Буһарык хаһыт. Билин арааһынайдаан импровизациялык быдьааһы. Холобура, ыстаадаҕа лиизэҥҥит эмиэ арааһы барытын фантазиялыыргыт буолуо дии. Аннык ба. Дьэ бу пельмени барытын оҥорооччубут. Кукус этиттэн, хаас этиттэн кытары оҥорооччубут. Кус пельмени де хаһан да иһэн көрөр. Эн көрбөтөҕүн да. Дьэ барыларга хэбэдэ. Анабырга тиийэ хабарга тиийэҥҥин. Олох дьаһах диэки хайдаҕай сыана ыарахан буолар. Ыарахан ба. Көйүлгэ. Кэлэр дьоҥҥо ыарахан баҕайы ба. Биир бэйэбит биир буоламмыт ба. Сыанабыт биир оннук ыарахан. Манна куоратын бу сыантар иттэн биир ыарахан ба. Били аҥардас айаныттан айаныгар сыанаҥ эбиллэр буолаа дии илдьэрин. Бултуур алтыыр бэйэлэрэ хаһаайыстыбалаах эрэ дьон олорор кыахтаахтара буолуо дии. Ынах сылгы этин төһө сиирий? Холобура. Хин кэнники бу били дойдуга олоро сылдьыбыт буолан хин хийбин. Олоро сылдьыбытым дойдуга. Ол эрээри үксүн эн табан этинэн олороҕун. Оо, туйбун аны кахтабын атын эргэ бардахпына. Табам этэ олох баар эбитэ буоллар дии сананабын. Тэн биир ижэ сылдьабын кынан олох уох буолан хаалбат. Ижэ сылдьабын иһин биир. Бэйэм ханна бардым даҕаны. Бүгүн үһүс бүлүүдэбитин астыыбыт. Манна таба быара да? Таба быара. Таба быарын былааны биһи таба ис сыатыгар суулаан барааммыт кыргыһаарылаан ылыахпыт. Интириэһинэй. Аһааны быары былаан биһи арыы маннык туох оҕус ханна оҕус буолар Сүлүҥүй. Сүүрүгүй буолар үчү. Курһуу курдук буолар эбитчи сыата. Бу ис сыата да? Аха, ис сыатыгар. Манна үчүгэйдик суулуохпут. Эһикинними тоҥнуу хийгит. Тоҥнуу да хийбит, аһааны бу хаарлаан эмиэ хийбит. Хаарлаан хийтэххин үчүгэй буолар. Бэт олох. Бэт аны хуунан кэлин даҕаны үчүгэй буолар дии. Өссө хайдах сиэччигитий холобура сыатын? Сыаты маннык мунньан бараннар эти кытта хаарыллар. Эти кытта хаарыллахха сөп. Боҕосканан бараммыт. Элбэх бурдуктаамыахха наада. Таба быаран аа туһалаах ас дии. Бу бөкөр бустаана ини хомулан хаалар. Бэйэтэ хомулан тардар. Сыата хайыр. Деликатес ас диэн бу буоллаа дьэ, Валерия. Бу буоллаа дьэ. Эми араха мааны бырааһынньыктааҕы кыт буолуо. Дьэ. Сүүрүгүй буолуохта. Эһиги диэки холобура ыал аайы маннык төрүт охторон тута сылдьаллар да. Кытайка барыта астыыр. Арыы сүүрүҥүдүнү буолла. Дьэ, Валерий аспыт үөлбүт бэлэм буолла. Бэйэтэ бырааһынньык остуолун курдук. Онно бу утаҕа оһох табыллыбат буолла дии. Утаҕа оһох табыллыбат. Онон биһи бүгүн марушкалаах чай оҥоруохпут. Үчүгэй. Облепихалаах, там туох куттубутун мята. Оны мүөт эптибит. Марушкабытын мантан эбиэхпит. Облепихалаах уонна марушкалаах чай. Марушкалаах чай. Бүгүн кута эһибит. Уонна зеленый чай угуохха сөп. Бүгүн дьэ долганны алаадьыны да көрдүбүт, баркы, баркы, баркы диэн аһы көрдүбүт уонна бу куруһуба курдук сыаҕа бүрүллүбүт быары кытта көрдүбүт. Хаһан да көрбөтөх астарбыт. Бүгүн эн астаатыҥ уонна түмүккэ дьоммутун кыттыыр баҕан аҕан тириэрдэн кэбис. Оттон күндү бар дьоммор баҕарыам этэ төрүт культураҕытын, төрүт дьарыккытын ыһыктыбаккаҕыт куруук били кэлэр көлүөнэҕитигэр биэрэ үөрэтэ биэрэ сылдьаргытыгар баҕара баҕарыам этэ. Аха оту ону бэйэбит өбүгэлэрбитин умнумуохайыҥ. Оннук Валерия эн бүгүн таҥаскыттан, хапкыттан бу астыыр туттугуттан хаптыгыттан миэхэ хоту дойду салгына кута-хүрэ илгийдэ. Бүгүн астаабыккар эйиэхэ махтанабын уонна бурдук эн ыччаттаргар, кэлэр көлүөнэҕэр эмиэ бу аһыҥ үөлүн туһунан кэпсии-ипсии тарҕата сырыттыан баарабын, өссө да көрсүөхпүт. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу курдук өбүгэ аһыттан быстыма, өрүү чэгиэн-чэбдик доруобай буолуҥ. Күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.